2. Abdurrahman kenang bala. Astaghfirullah lun mohon ampun dengan lun susun sen si getu buhu lun ubah kisah lun sambung lun lake tulung nibak Tuhanku bukan le sayang bungong si tahun di dalam kebun kemang mutabu Abdurrahman yo nyan kajitren langkah jihayun po bungong mulu. Atro tempat buat jipio langsung badan katutung lagi apuihu sinan pun tanda bala ne putren po bungong sukun mereka ibu. Uroka malam yo nyanle langsung di langit lambung bintang mutabu pikiran susah mutama tutung hana lo mufum bala Tuhanku. Jicok le kitab bagale langsung jilap dengan on jibaca laju menggerak-gerak lidah jikena ufon hana le mufum pi mengsi getu hanjet jibaca lidah megulung habis rata on jilap-lap laju jicok kitab nyan paso dalam tung hana le mufum saraf nganahu. Bandum anggota rata katutung jiklik jiranggung laju pakan jet menau badan di ulun badan lun tutung hati lun tunu puasabab menau lun nyo untung han lun tanggung lagi nyo laku neberi bupule ya ghafurun kamu ne tulung ya Tuhanku. Abdurrahman yo nyan meranggung umpama lutung kapuntung iku tuduh bajikli sengap baranggung jibuka lamtung Quran jicok Quran jilap dengan on yo nyan jipufon dengan a'udzu banji nak kun lidah megulung hanale mufum atak muru makin berat jikli dengan meong-ong makin berat tutung mutamah laju Abdurrahman jigrop-grop lambung katroh dung jitren kenan jija'e kiringan kanan kenan menghudum po bungong sukun pakan tat karu menan parisa syadara kaum sabab tan mufum jitanyang laju Abdurrahman jawab le langsung dengar hai kaum ulun beritahu badan lun seum sampolam jantung kebit tutung lagi apuihu umpama urang ban leh gok racun menan ke dilon jina hai tengku urang dilingka puncatan mufum niba asaifon bala Tuhanku. Masing tempat draw jiwa le langsung putih bungong rom sinan katedu malam kajula angin kajitren po bungong sukun jima kitab Quran hanale mufum badan pi tutung utama laju gaduh poh-poh draw gemohon ampun di grup-grup lambung badan getinju uroka subuh pengehlam gampung bandangan dusun jaga le laju Abdurrahman mentang tak tutung ile membulung ia mata laju hingga bak gure metele langsung po bungong sukun pakan jet karu gure gedeka kenan gekunjung ubak bungong rom yang tengah karu gure pikatro piole langsung yo nyan mula fon getanyang laju pakan anak nda gata taranggung pakan jet tutung anggota pilu kitab Quran hana le mufum mengpat asaifon jet menolaku mengpat jiteka bahayangan racun tak pegabat lun po bintang timu. Abdurrahman jawab le langsung yang nasalah lun roh lun po ibu ulun po relah ke kitung geklik meong-ong gelake bantu alia ulun po dilun kalun tren kena le langsung ulun jak laju atro tempatnya badan lun tutung lam han le mufum jawangan nahu yan ke hai tengku yang salah ulun pakriban mufum jina bak tengku nemita ubat nak bek le tutung ulun ne tulung wahai etungku
Menan jawaban po bintang tanjung, yo nyan kamu fom laju bak tengku. Kata mereka gata hai tanglong, bala ne putra ne salah bak ibu. Jino tagisa segera berlangsung, jak lake ampun berbagah laju. Abdur Rahman yo nyan kaji tren, langkah jihayun jiwa bak ibu. Atroh urumah pabungong sukun, haba munafon jibuka laju. Wahai bunda pemadi ulun, benepa ampun salah kalalu. Bak dapat gaki jina ulun cum, yang ka salah lun ne ampun laju. Han lelun ten badan lun tutung, ne sayang ke lun, wahai ibu. Saraji kenyan bungong si tahun, ke dalam gedung ji tamang laju. Bak tempat ibu laju ji arung, yo nyan mula fon hati ji ragu. Poma pihana sinan lam gedung, po bungong sukun mutamah karu. Rata jib tempat ji lihat langsung, habis ji sintung lam kelembu. Habis ji jauh sampai uyuk krong, dalam lungkit tong sampai udapu. Yo nyan kahana pemalam gedung, jikli ji ranggung laju me'u. Kasep jikli yo nyan kaji tren, bak wali kawum pariksa laju. Bak urang lingka pariksa langsung, sidrotan mufum jitu ho ibu. Ponyo kenana di pojeh ken hom, po bungong sukun makin beratunu. Jatuh ia mata lagi ujian tren, jigisa langsung laju bak tengku. Ji hayak dapak jijak bak jurung, badan ji tutung hati ji pilu. Antro bagure kembaya bungong rom, laju kaji cum bak gaki tengku. Tanle di rumah pemadi ulun, saleho gampung kana menuju. Nyan ke hai gure pakriban mufum, ne pegah kelun jino hai tengku. Jino tak setot rata jeb gampung, yang lain bak lun hana lelaku. Salah ni bak ma panena ampun, mengkan berlangsung gop nyan mengaku.